Tallinn lõi koostöös Tallinkiga vaktsineerimiskeskustes toimuvale suurvaktsineerimisele registreerimiseks kõnekeskuse, mis alates täna hommikul kella 8 töötab eesti ja vene keeles. Eesti keeles saab registreerida telefonil 600-7775 ja vene keeles telefonil 600-774. Telefoni registratuur töötab täna ja homme kella 8 hommikul kuni 8 juhtul, laupäeval ja pühapäeval kella 10-6. Linnapea Mihhail Kõlvarti sõnul pidas linn oluliseks 65-aastaste ja vanemate sihtrühma puhul luua lisaks digiregistratuurile ka kõnekeskus, mille kaudu saab vaktsineerimisele registreerida ka oma vanemaid ja sugulasi, kes ei tunne ennast digimaailmas koduselt. Edaspidi on kõnekeskus suuteline teenindama ka enamat kui kahte suurt vaktsineerimiskeskust. Linn tagab lisaks vaktsineerimiskeskustes kõik vajalikud tugiteenused ja katab nendega seotud kulutused. Mida varem inimesed teevad endale seda vajaliku süsti, seda varem ka olukord paraneb ja me saame ka piirangutest loobuda. Me näeme, kui raskelt see teine laine on meil Eestis läbi käinud ja ei ole veel ka lõppenud ja jutt on inimeludest, mitte ainult tervisest ja selle vaktsiiniga me kaitseme nii ennast kui ka enda lähedased.